Egenda tegochengera ritukeriga nigo mutendere bobasubati kurwase county Mheshimiwa Jerusha Momanyi hatebire bosina koerera obuya obwabekirwa asensemo oburari bwe radio hamwe na gosemia abakenya asaria ene kiwe na gwateka kaukwana nensoko TV wetera senchira yesimi Jerusha nigo bana asabire chinyomba cy'oburari kogendera kubeka omukia bokumulikira ense batabwatibwa babonde bwensi etiga na inse mno Mheshimiwa Nyamira Mheshimiwa Jerusha Momanyi na onde asaba mababo bali bago celebrate amangana yekireti cheito na utangazaji owote sabantu one on one ikyagera abantu ababaito bago tutangazira nigo bara abantu bogukumya bo bakoreta amangana aikira abantu nonye nasi bali mugondo nonye nasi baraire nyomba nonye ne safari yekera bagutara tiyare epukonyora amangana kubasikiretiyo bakuba uniform kigendere tasense ikenda tase binyoro ikenda tase county weta iko konyora abantu bamanyete naende nko abajireti ngo somikira abantu amabanda aya batamanyiti ndikira basemia iko nainje iko ngoira libagari abene go celebrate yani go se gotengera kireti cyeito nabarari baitando sisibali obateringa mwakolire gasi ene naso ko influencia ebintu bigokoreka se Kenya yaitu nisengipa